võiduvärav Lillekülas Eesti koondise eest, välislepingud. Hannes Anieri jalgpallurikarjäär on pakkunud paljut, millest teised mängijad võivad vaid unistada. Aga ka kuhjaga ebaõnne vigastuste näol ning vajadust end taas nullist üles töötada, mõtestada ümber oma tulevik ning säilitada selle kõige juures armastus mängu vastu. Jooksuta sinna vaatusmängete poole juurde, tea, kas tehaks veel mingi vaatust, värtust suurde panna. Ja meil on võimalusi. Traatikasti joone peal ootavad Anier ja ootab Rosa. Äärt mööda. Saame tõusta, saame tsender. Ütlen sulle 7. juuni 2014, aastat tagasi, siis see päev on sul ilmselt meeles küll. On küll, jah. See on minu Tadžikistani mäng, ma arvan, et ta on ülmeeles. Jah. Su ainuka koondise varab. Just nii ja väga hea päev kindlasti minu jaoks. Jah. 90 plus 2 pealegi veel. See oli, mäletan õigest, see oli 3 päeva varem teinud üldse A-koondise debüüdi. Jah, oli küll nii. Ma mõtlen, Magnus Persson oli peatreener sel ajal. Ja otsustas mind kutsuda ja läks väga hästi, et juba teine mäng ja usaldas väljakule ja isegi värav, et väga head emotsioonid mäletan sellest. Sa oled 27 aastat vana, kindlasti vara veel hakata siin eluraamatut kirjutama või midagi väga kokku võtma, aga kui me siiski vaatame su tulla 10 viimasele aastale tagasi, siis on sulle toonud koondise mänge, välisklubisid, sa oled Flooraga meistriks tulnud, samas sul on ka olnud rohkult palju ebaõnne vigastustega. Mis pilguga sa praegu sellele? Ütleme sellele 10 aastal tagasi vaatus. No raske öelda, eks üles-alla on olnud väga palju ja juba mitmeid aastaid, et sul on õigus, aga ma ikkagi vaatan pigem positiivselt, et Eesti mängijana on olnud mul võimalus mängida välismaal, mul on olnud võimalus mängida Eesti koondises, mis on alati minu unistus olnud. Et pigem ikkagi üritan näha seda positiivselt, et eks neid vigastusi ja sellised negatiivsed perioode on ikka mängijatel nagu tulemas karjääridel, aga jah, et pigem ikkagi positiivselt, et mul on olnud privileeg mängida nii kaua jalgpalli ja vigastusi on juhtunud küll, aga see ei ole mul nagu nii-öelda täiesti jalgpallikarjääril kriipsu peale tõmmanud, et ma võtan seda ikkagi pigem positiivselt. Kolmandat hooaega kannab Anier Tallinna Kalevi särki. Siin oodatakse temalt juba liidriks olemist ja nooremate kannustamist. Sa oled olnud Flooraga omal ajal enne, kui sa välismaale läksid tipus, Eesti meister. Nüüd sa oled Tallinna Kalevis kolmandat hooaega. Tallinna Kalev on vähemalt seni olnud tabeli pigem teise poole klubi. Mida see Kalevi aeg sulle andnud on, kuidas ta sind õpetanud on? Kindlasti väga palju. Jah, Kalevi meeskonnana olen mina vähemalt uues rollis, et enne Flooras mängid, siis Floora mängib nii-öelda tiitli peale. Kalev seda ilmselgelt hetkel ikkagi oma klubi nii-öelda arenguvärgus ei tee. Et on pisut teissugune roll, aga mulle meeldib see, et ma naudin, et need mängud on väga rasked. Väga hea on minna mängudele nende suurtemate Eesti klubide vastu, et mulle see väljakutse väga meeldib tegelikult. Ja et ei ole midagi nii-öelda halba öelda, et ma naudin seda protsessi. Ja mulle meeldib, ma olen üks vanemaid mängijad klubis, kus ma varem seda ei ole ka olnud, et on pisut teissugune, aga kindlasti huvitav. Pärast 2011. aastal Flooraga meistriks tulekut ja 10 löödud liigaväravat siirdus Anier välismaale Odense ridadesse. Paraku ei toonud aastat Taanis ega ka Saksamaal aues loodetud läbilöök. Hannes Anier kasutab selle ära, lööb oma 10. värava selle hooaja Eesti meistriliigas ning 58. minutil mänguseisu viigistab. Jah, kahjuks ikkagi ei õnnestunud asjad üldse nii, nagu ma ka lootsin, et esialgu oli paperimajanduse taga, mis tõi suure pausi sisse, seejärel tuli sportlassong, oli vaja noa alla minna, et sellised pisi asjad nagu tõmbasid seda hoogu kindlasti väga palju maha, aga tagasi ma, nagu ma olen varem ka öelda, et tagasi vaadates ma ei kahetse, et ma läksin, et mul oli noore mängijana hea võimalus heast klubist, et Odense on Taani mõistes väga suur klubi, seal olid väga palju häid mängijaid ja sellise võimalus avanedes ma tahtsin sellest kinni haarata, et ma ei saa nüüd tagasi vaadates öelda, et ma sel hetkel oleksin pidanud kuidagi teistmoodi otsustama, et kindlasti praegu
tundub see võib-olla nii, et oleks võinud paar aastat oodata või nii, aga noh, elus ongi nii, et kindel ei saa ju milleski olla, aga sellest võimalust tahtsin kinni arata ja läks nii. Ei ole kerge minna noore mehena välismaal, et seda võib-olla teavad kõik, kes seda on teinud ja läinud, et inimesed kõrvalt võivad eeldada, et see on hea elu ja kõik muu, et aga seal on omad väljakutsed ja omad raskused kindlasti ka, et sellest tuleb üle olla ja keskenduda sellele, miks sa sinna lähed ja anda endast nii-öelda kindlasti kõige parem, sa suudad. Tegi mehemaks nii-öelda? Kindlasti ta teeb, jah. Et ta kasvatab ikkagi olulisel määral ja saad aru oma nõrkustest, tugevustest ja millega saaks tegeleda nii jalgpallis mõttes kui ka väljaspoolt. Et pead leidma muid tegevusi, ennast aju nii-öelda tegevuses hoidma, hobisid, et kõik süksed asjad kindlasti mängivad suurt rolliselt. Vigastuste kadalipust on Anier pidanud läbikõndima rohkem kui sooviks. Ta ei salga, et füüsilise paranemise kõrval on sellistel hetkedel raske ka vaimu tervena hoida. Kui Taanis esimest korda ja operatsioonile pidi minema, siis oli kindlasti üsna raske alguses. Et kuigi oli väike operatsioon, siis mulle selline esimene tõsisem asi, et mis vajab nagu kirurgilist sekkumist. Et sel määral oli raske, ma mäletan. Ja olin üksi ju välismaal, aga sain kuidagi hakkama. Kõige vast sellisem pikaajalisem protsess oli ikkagi ristatsidemega, mis on tõsine vigastus ikkagi jalgpallile ja on lõpetanud karjääre ja ikkagi tõsise sellise alatooniga vigastus. Et see võttis aega mul väga kaua ja mis aitas võib-olla oligi, et hakkad keskenduma muudele asjadele peale jalgpalli. Ma mäletan, sõitsin siit samast vööda teed Süha Miller juurde Viimsisse peaaegu iga nädal põlve taastama ja vaatasin inimesi rattaga ja jooksmas, mõtled, et saaks ma vaid joosta ja saaks ma vaid rattaga sõita juba, et sa hakkad sellist väikest progressi uuesti hindama, et jalgpall jääb nagu sel hetkel pisut tahaplaanile ja mul tuli sel perioodil ka kool mängu, et ma mõtlesin, ma võiksin teha midagi jalgpalli kõrvalt, et täiustada ennast või midagi taolist ja astusin ülikooli, et see kindlasti aitas mul nii-öelda mõtteid eemal saada sellest, et ma ei saa praegu jalgpalli mängida nagu teised meeskonnakaaslased või tegelda sellega, mida ma tegelikult teha tahan. Et siis ülikool veidi nagu aitas sel määral. Et tahaks ju ka kunagi oma perega, ma ei tea, mägi suuska sõita, mida iganes, mitte et mul põlved on läbi ja pead kuskil kõrval vaatama, et ei saa mingit sporti teha enam. Et nad mõtted ikka tulevad, aga see on väga raske seletada, et kui see hakkab nii-öelda tervenema, sa hakkad uuesti asjaga pihta, siis see tunne ikkagi tuleb tagasi ja jalgpall ei ole kuskile kadunud nagu minu seest. Kaks aastat vanem vend Henry on olnud Hannesele alati eeskuju ja tugi. Samas tähendab see, et kahte Anieri nimelist ründajat kiputakse omavahel võrdlema. Viigistab, see on ka Hannes Anieri viimane tegu selles kohtumises, ta vahetatakse mängust välja vend Henry vastu. Kas Anieri nimi on sulle mingil ajal olnud nagu selles mõttes natukene koormaks ka, et kiputakse liiga palju teid omavahel võrdlema? No kindlasti jah, ma usun mingil määral võib-olla küll, aga seda oli võib-olla varem pisut rohkem, et vend on... Vanem vend on alati noortematele vendadele selline, kelle järgi nii-öelda minna, et ta ei ole minust või minu puhul siis mingi erinevus, et ma astusin jalgpalli tänu vennale, et me oleme läinud nii-öelda sama rada mingil määral, et tema karjäär praegu vaadates on ikkagi edukam olnud oluliselt kui minul, aga ma ei usu, et see oleks minu minekud kuidagi pärssinud või sellele kaasa aidanud, et ma arvan, et ma olen ikkagi ise, mängumes olnud või teinud oma valikud ja oma otsused ja saanud oma mängu pealt kuhugi, et ma ei usu, et see kuidagi oleks mõjutanud. Võib-olla mõneld inimese arvates, aga minu arust mitte. Ja te ju suhtlete pidevalt oma vahel? Jah, me oleme vennaga ikkagi väga lähedased, et kuna sama ala valinud ja et oskame näha neid võib-olla asju, millega võiks üksteist toedata ja kus aidata ja teame neid raskusi nii-öelda, mis võivad tekida või mis on tekinud ja kuidas neid võiks lahendada. Et sel määral on kindlasti vend olnud minu jaoks tasendamatu inimene. Et jah, me oleme väga lähedased, suhtleme pidevalt ja abistame üksteist. Anier on lõpetanud Tartu Ülikooli õigusteaduskonna. Pole just kõige kergem aine, mida sportlaseks olemise kõrvalt õppida. Kuid Anieri hinnangul võiks kõrghariduse omandamiseks võimaluse leida iga jalgpallur.
Ma lõpetasin selle ikkagi, noh, ei saa öelda, et nüüd kergelt, aga ikkagi erilisi, noh, väga suuri probleeme ei olnud, et tänu just sellele, et vaega oli niivõrd palju ja mis mulle väga sobis oli see, et tegu oli kaugõppega, et ma sain alati trennis käia ja lihtsalt õhtuti nagu vaatsin, et ma olen arvamusel, et Eesti Premium liigas mängivad mängijad leiavad selle aja tegelikult iga üks, et kui sa just ei tööta kõrvalt või on muud kohused, aga õpingute jaoks võiksid selle aja leida, et see nii suurt nagu pingutust ikkagi ei tohiks nõuda. See, ma saan aru, ei kattunud sul mitte ainult ajaga, kus sa ravisid ennast, vaid ikkagi ajaga, kus sa ka mängisid selle kõrvalt. Jah, no see esialgu oli ainult üks aasta, kus mul oli see eraldi treenimine ja füsioterapeutidega siis jala tugevdamine, aga siis hakkas ju pihta ikkagi mängud ja sai samamoodi, et see periood läks nagu üsna hästi, et kõik nagu sobis ja sujus, et ma isegi lõpetsin õigusteaduskonna Taanist, et ma tegin eksamid siis sõites Taanist Tallinnasse ja tehes neid, et ka seal tegelikult saime täpselt niimoodi, et sattusid vabadele päevadele või sain õppejõudega räägitud, et kõik on tegelikult ju nagu läbiräägitav ja tehtav, et kõik ju tahavad nagu nii-öelda üksest aidata, et koolis tuldi mulle vastu, mina üritasin leida lahendusi, et saime selle päris nagu hästi tehtud. Kas see ka minu nii-öelda tulevikus tööna võtta, hetkel on vara öelda, et ma tahaksin ikkagi veel keskkonda jalgpallil, et sellepärast see praegu on jäänud nii-öelda sinna paika, et ma hetkel keskendun jalgpallil, aga miks mitte, et ma ei välista midagi, et ta on kindlasti põnev eriala. Praegu sa oled täiskohaga jalgpallur ikkagi? Hetkel ma olen täiskohaga jalgpallur, jah. Just. Kui palju sa endale jalgpallis praegu mingeid pikemaajalisi sihte üldse sead? Võt väga ei seagi, et ma olengi võtnud sellise eesmärgi praegu keskenduda nii-öelda järgnevale mängule ja peamise eesmärgina püsida terve ikkagi, et ma saaksin jalgpalli mängida ja nautida seda, mis ma teen. Et edasi eesmärke mingit suuri ma ei sea, et ma annan endale aru, et ma olen 27-aastane ja Premier League päris on raske juhda. Et ma naudin jalgpalli ja võtan praegu päev korraga ikkagi, et see on kõige tähtsam, et tervis oleks, jah.